Non APHLC aphan pathakji aphan pu non hala HSDF atum, Rajen Timung pubon. Halatum aphan pai danlo, ha Guwahati along. Oh, Tuliram aphan chetong si dak 30 crore netum aphan nangpini APHLC kethak aphan pu. Damrapet atum aphansi bang arnam nepcheklo. Oh, arnam nepcheklo. Labangso APHLC a-party aphan nangtum phangno nangne lapen phangno longle pu arnam chiklo indi si damrapet atum angbongsi bang video pa, hala jitu meeting a-voice a-record bang pangsi bunlelo. Lake arnam si kam klem. Itum keduk kelak atum kachingrum. Keduk kelak atum si labangso party aphan kangthur. Keduk kelak atum angbong pensi labangso party amahang epathek pusi arnam nangchini mati di. Lasi kroikre, pini latum keklem nohok kali leleji. Lake nesi nangtum aphan pulo. Lele. Arnam ahutur keklem atum aphan, ketia ta arnam hirjume ave. Rat ahutur kacheplang atum aphan, ketia ta rat hirjume ave lapen arnam hirjume ave pusi, lake jutvekpo lake. Derdipin pen jutpo. Lasi pini ilitum ahokpet khei aphan karjap, ahokpet longri aphan karjap, arat atum, APHLC along kedo atum aphan kitum dothip nai, dam nangne nohok ta. Ha, kecheng 2019 aningkan pen masi, Jona Terang asangho ladak lo jo alangke. Hemari Rongpi ha Duarbagori asor lo, ata ahem ke dak lo jo. Latum banghini si APHLC thak pangchenglo. Thaklo, pini pen ke Jona Terang APHLC lo pulo. Thak naklo. Rat dunde. Kopi apot? Ahokpet keklem kalidet apot rat dundedetlo. Adunthu vanglo. Jem Hanse lapen Pitor. Hala Augustine Kramsa atum aphan APHLC pathaklo. Go poisa filong. Monit pangrungpaklo pini pen APHLC lo pu. Oh, Karbi Anglong arat aphan pamang. Ahokpet keklem aling mati. Hala tangka cholongji mene. Oh, MP MLA atum pen scheme choklem ra tangka longji mati pu aphan cho. Rat atum aphan alomso apor pamanghulo. Non jutdet alangtum amethang si jail kedam nang. Lasi pini ilitum ahokpet khei aphan karjap, ahokpet longri aphan karjap, arat atum APHLC along kedo atum aphan kitum dothip nai, dam nangne nohok ta. Kachinine atum si BJP along dunlo. Kachinine pusi Congress, konat lone a-party along dunlo. Ta ilitum halatum aphan pachinisi itum along vanthu nai. La-ansi ilitum akemang chun unji don atum. Pini nanglitum kadokave kachetong do-an aphan ta neli ahin pen choro si lam thin ton kok. Kardom.